Hnub no tsib phooj ywg rov qab los txog Paj Txiv Duaj tawg ntag lawm. Cov niag tsiaj tuag aws, cov niag tsiaj tuag no, cov niag nplej ua npua niag pob kws hluav ncuav, cov niag tsheb mus sib tsoo tsheb mus sib txhuam, quas rau xyoo laus ntau ib teg ntsuas. Tig lub nruas rov qab sob. Plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo, rov qab los hauv vaj hauv tsev no. Ua hnub no tsuam zoo hnub, hmo no tsuam zoo nyoog. Kuv no nqa qaib tuaj tog nqa qe tuaj huv, ib tse 20 leej nyob nroog Paj Twm Kum Ab. Hu tus hlob dhau lawm tus yau, hu ncej no ncej tswb, hu tus ntse rau tus ruam, hu tus laus rau tus hluas, hu peb Hmoob hu phub thawj rau cov los tsuas, hu txhim hu txhua mus rau sab puag tim Kiaj Npuas, hu mus rau sab tim Thaiv Phoob, ua ob tug com yog ob tug yawg hlob Thoom Npua los kom txhim kom txhua. Tau tej kuam seb puas los. Tau los thiab. Tsis tau los zoo thiab. Ua hnub no hu tsis los muaj nplej niag, txuv nco qaib niag kuj qe os hu kom los, hu tsis tau muaj nplej niag txuv nco qaib niag kuj qe qhauv mus tos mus hu kom tau. Sawv tsees rov los los tsu, tom niag kev mus tshuav luag nqis mus tiv lub tsheb vaub kis los xyoo no pam tawv. Vim ho pam txiv duam txiv txiv ces xyoo no peb them tag num tag nqi kom sawv daws los nyuaj luag li ntxhiab nyob tuaj luag li ntxhi. Tau ntxhais tau tub tuaj rov tau kiv los puv vaj los puv tsev los nyob rau qab phav kom txawm xyab qab phav puv kom txawm yug. Nyob rau qab phav kom nws txaum tsaum txawm nte qe los txawm xyab plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo. Txhua nrog luam npaj kom peb siv tsis tag muaj ib co mus yuav ib lub tsheb kaum av los yog hlob coob muag los. Nim no tswv txos lauj los yog hlob Nom Npis mus rau pem Khueem los yog phauj Duas Xim los yog hlob Kham Pheej los na, Paj Txiv Duaj nra lawm los sawv daws los noj qab nyob zoo, tsis muaj mob puas xyoo tsis muaj nkeeg. Paj Txiv Duaj tawg nra kom sawv daws nrog lub Paj Txiv Duaj tawg nra kom nyob tsis txawj laus nyob plaub hau tsis txawj dawb nyob ruaj li zeb nyob khov li tsuas mus tag ib xis lauj. Sawv daws los kom txhij los kom txhua tus hlob rau tus yau los kom txhij kom txhua rau tej nkauj rau tej nraug. Muab tej niag yawg ntsuag rau tej niag yawg nrauj, tej niag poj ntsuag rau tej niag poj nrauj los kom txhij kom txhua. Ntawd tig kuam seb puas los. Hais tias hu tsis tau txhij thiab yog, yog li ntawd no ces rov qab hu ib teg na. Ua hnub no tsuas zoo hnub tag, hmo no tsuas zoo nyoog. Kuv tsuas hu cov tub rog nyob dam tiam teb mus xa la ve, ho ntsuj plig ho poob me me los hnov hu lawm ces cia li sawv tsees los tsev. Hu rau ntej no nce tswb, nais xoo nais npab nyob rau ob cag cia li sawv tsees los, los nyob ntshiab li dej los nyob ntsuab li zoov pam txiv duam tawg ncwb, los nyob niam txhia tim puas xyoo tsis muaj mob puas xyoo tsis muaj nkeeg, los pam txiv duam tawg nra kom los nyob kom plig nyiaj plig kub txhua ntso luam npab, kom peb muaj tsheb tim kaum mus nrog luag tsav los nyob txhia niam tim puas xyoo tsis muaj mob muaj nkeeg pam txiv duam tawg pam txiv txiv, kom sawv daws tsis muaj lub tsheb loj los kom nrog luag muaj tsheb vaub kib ces los sawv daws los txhij los txhua, tub peb zeej peeb muag los txhij los txhua. Hu ntxiv, hu ntxiv. Plig los lawm lauj, los lawm peb sawv daws los. Tub Pob Zeej Peeb Muas yawg Phav Tis Phav Thoo qhov li los sawv daws los. Yawg hlob Txiv Nroog Hauv Nroog Pas Tij Kuam, yawg hlob Txiv Nroog Caub Moos, sawv daws cia li los huam nab khab neem kas khab nab paj cas mus rau kas mab kas phav. Sawv daws los txhij los txhua na, npab na xoo na, thab ham koos cus thab ham koos lom, luag tias thab ham laj koos lom, sawv daws los txhij los txhua lauj, los kom plaub txhob txawj dawb hneev txhob txawj lov, kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no tiam sis. Hnub no peb kev hu plig tej zaum tias li no xwb yog. Los nyob luag nrhiav mas los nyob luag nrhiav, yog rov qab phav puag mas kom txawj yug ntag lauj.